chini media rokno chini activities no coverage khlaiwi thang bagwi phaimani bagwi. Hwnkhe actually chwng tabuk je jaga tongo, obo wngkha chini Kherengbar hospital. Obo under 17 Pekuarjola Jonmojoy Nagar constituency bising kwlaio. Hwnkhe basically khwna 6th June chini TWF ni fifth foundation day, abono chwng belai kheno befitting manner o observe khlaina thanglai tongo. Apart from this program, khwnani program ni kaisa part hisabe chwng tini o jaga Kherengbar hospital o jara patient tongnai, sak hamya tongnai, borokno chwng tini kisa haino chamung chwng, chamung chwng tini oro rwkha, bono yaphar khaikha. Chini twi botol kaisa, bono kisa misti packet chwng. Basically, khwnani program no twi obo yapharno. Hwnkhe o jaga tongo chini doctor saheb tongo, TWF ni president tongo, Monihar Debbarma, borom gwnang Monihar Debbarma tongo, vice president, borom gwnang Kajol Debbarma tei chini central team tongo. Tei bo tongo chini bisingo tini chini former minister Mevar Kumar Jamatia ji, bo bo haino tinini chini program ni chwngno logi ri tongo as a parents ni wngwi. Tei bo tongbaio chini o local ni 17 Pekuarjola Jonmojoy Nagar ni wngwi chini sub zonal chairman borom gwnang Biswarai Debbarma, vice chairman borom gwnang Dulal Debbarma, abono karwi chini o jagani Modon Songro, Sanjit, Sudon, bebakno borok in collaboration, borokni chubachu manwi chwng tini peacefully kaham khlaino, kunu jaga kunu kebengmung kwrwi khlaino, borok twi drum bangkharo, misti packet bangkharo, amtwi khai chwngno help khlaimani bagwi borokno ang belai kheno hambai. Tei borok tongmani bagwi chini program belai kheno successful one wngkha hinwi ang asa khlainai. To tei kaisa message rwna muchungma khe hai, khwna chini TWF ni jehetu foundation day, chwng across the ADC area, across the state, o salno kaham khe observe khlainani bagwi centrally chwng borokno instruction rijak, joto jagano well prepare wngwi tongo. Hwnkhe abo hai kheno chini 17 Pekuarjola ni hwnkhe Nuai Auditorium o wngnai o program. So a jagao joto ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song borok phaiwi manjak phainani o program no grand success khlainani bagwi ang norokni media ni bisingtwi kok rwna. Hambai.